Enn plezir retrouv ou pou linformasion 7 er lor MBC. Mersi ou fidel randevou. Toutswit, bann tit. Gouvernman reafirm so langazman anver bonn gouvernans ek transparans dan zestion fon piblik. Dan parlman zordi, Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn donn bann eklersisman lor ogmantasion prezime lapey bann junior minister ek bann konseye. Reform sistem pansion, komite ministeryel sou responsabilite minis Ashok Subron finn livre so bann premie observasion sa merkredi la. Plis detay dan sa zournal la. Minister Komers ek Proteksion Konsomater pou met dibout biento enn komite pou amelior ankor plis pouvwar dasa bann konsomater, pou osi idantifie enn lalis adisionel bann prodwi premie nesesite ki pou gagn enn sibvansion, kouma finn anonse dan bidze 2025-2026. Ek laba deor, apre 12 zour lager ant Liran ek Izrael, sese-lefe ki finn anonse yer par prezidan amerikin Donald Trump ankor touzour an viger sa merkredi la. Madam, misie, bonswar. Premie Minis finn koz lor kanpagn dezinformasion lor ogmantasion inportan prezime lapey bann junior minister ek bann konseye minis. Dan enn deklarasion dan parlman azordi, Dr Navin Ramgoolam presize ki 10 junior minister napa pou gagn enn sou plis ki bann PPS ansien gouvernman. An seki konsern bann konseye, Premie Minis dir ki finn rasionaliz bann post konseye avek kreasion enn nouvo kategori bann konseye teknik pou bann domenn spesialize, avek piblikasion bann griy salaryal pou plis transparans. Gouvernman reafirm so langazman anver bonn gouvernans ek transparans dan zestion fon piblik. Anou ekout enn extre deklarasion Premie Minis Dr Navin Ramgoolam. This subject has been widely misinterpreted by the opposition and other quarters. They are arguing that allowances to junior ministers are being raised, while this is clearly not the case. The National Assembly Allowances Act provides for the allowances to be paid to ministers and other members of the National Assembly, including parliamentary private secretary. However, no provision has been made in the schedule of the Act for the payment of allowances to junior ministers. With a view to correct this anomaly, mention was made in the annex of the budget 2025-2026 that amendment would be brought to the National Assembly Allowances Act to cater for the payment of allowances to junior ministers. Administrative arrangement has been made for the payment of allowances to junior ministers at the same quantum payable to former parliamentary private secretaries. I wish to reassure the House that junior ministers are not being paid a single cent more than what parliamentary private secretaries used to draw in the past. Madam Speaker, in respect to advisers, I have noted the recent campaign which puts doubt in the minds of the population regarding what has been referred to as substantial increase in their salaries. This is clearly part of a campaign of disinformation and innuendos. I would like to point out that under the MSM regime, there were four categories of advisers, namely, one, special advisers, two, senior advisers, three, advisers on information matters, and four, advisers on public relations matters. Government has decided to rationalise the category of advisers with the introduction of a category of senior advisers, technical, between brackets, to cater for specialised fields in, for example, medicine, engineering, otherwise. Government doesn't want to leave it to the discretion of whoever comes to power to decide on his own personal volition, his personal wishes, how much of public money should be spent on people who have been recruited by them. Government is simply being transparent in respect to the different scales of salaries applicable to advisers. Madam Speaker, I should also point out that except in a few cases, very few cases, where advisers are serving on boards, strict instructions have been given not to allow advisers to be members of boards of parastatal bodies or state-owned and state-owned enterprises. I wish to state, Madam Speaker, that under the former government, they boosted the income of advisers by allowing them to serve on numerous boards. Very often, these advisers were earning revenues from these boards, which was higher than their own salary. To conclude, Madam Speaker, let me reiterate what I have stated on several occasions in this House. This government will not renege on its pledge to ensure that the principles of good governance and accountability underpin all its actions. Mo ti ape dir ou li dan tit, bann premie linformasion disponib konsernan repartision bann mezir soutien a bann Morisien, alor ki finn reos laz pansion a 65 an. Komite ministeriel sou responsabilite minis Ashok Subron finn livre so bann premie observasion sa merkredi la, dapre enn premie rapor sifre. A 1er zilye 2024, 95 320 Morisien ti ena 60 a 65 an. Komite informe ki 27 poursan ladan se bann salarie. Dan sa 27 poursan la, inpe mwins ki 40 poursan ena 60 a 61 an, alor ki pre 16 poursan ena 64 a 65 an. Pou bann dimoun ki viv avek enn andikap ek bann vev, komite dir ena 15 000 dimoun 60 a 65 an ki pou gagn sak lane enn pansion 15 000 roupi par mwa. Sa komite la pou pronons li lor bann lezot form soutien ki pou donn bann dimoun ki ena 60 a 65 an ek ki napa kapav travay akoz zot lasante napa permet zot. Biento, Minister Komers ek Proteksion Konsomater pou met dibout enn komite pou amelior ankor plis pouvwar dasa bann konsomater. Sa komite la pou reynir plizier asosiasion proteksion konsomater. Li pou osi idantifie enn lalis adisionel bann prodwi premie nesesite e ki pou gagn enn sibvansion 2 miliar roupi, kouma finn anonse dan bidze 2025-2026. Enn sibvansion depi Fon Stabilizasion, 10 miliar roupi. Bann asosiasion proteksion konsomater ape deza elabor zot lalis prodwi. Nou fer lepwin avek Cynthia Moutou. A se zour, plis ki enn trantenn kategori prodwi esansiel, zot soumet a enn kontrol pri avek enn marz maksimal profi. Parmi ena bann prodwi an konserv, bann pat, sereal, bann dile an poudr, grin sek. Pou ena lezot kategori prodwi esansiel ki pou biento idantifie, Minister Komers e bann asosiasion proteksion konsomater pe travay lor enn lalis. LACIM, l'Association des consommateurs de l'île Maurice, pe idantifie deza sertin prodwi. Depi enn bon bout letan ki nou pe demande ki ena boukou plis de prodwi ki bizin rant lor markup e sertin mem bizin kontrole. Nou kone ki dite lokal, nou fer lokalman, me li pe monte, monte, monte extraordinerman. Dite, nou ena kafe osi ki dimoun bwar boukou mintnan. Sa, se pa kontrole. E nou ena dizef, laviann, pwason fre. Answit, nou ena sertin bann fiz, par exanp, ou ena bann fiz dokter, ou al get li enn fwa, e ou al get li enn deziem fwa, se lemem fiz. Consumers Eye Association pou osi siez lor sa komite la. Mo ti a kontan propoz o minister, si li kapav pran esantiyon dan laklas mwayenn e laklas pov, de bann prodwi ki zot servi regilierman. Sa pou ed nou pou finaliz le prodwi ki nou ena bizin alafin. Ki bann prodwi ki mo konsidere inportan? Par exanp, ena le ber, le fromaz, sardinn, pilchards. Bann konsomater pa selman konserne avek seki li manze toulezour, seki li aste dan le grann sirfas. Li konserne osi avek lakalite de servis ki li gagne. Sa komite la pou reyni osi l'APEC, l'Association pour Protection l'Environnement ek Konsomater, entre autres. A note ki plizier prodwi benefisie deza enn exanpsion TVA, swit a anons Premie Minis dan diskour bidze 2025-2026, notaman bann aliman pou bebe, bann legim sirzele e bann konserv. Enn nouvo blueprint pou tourism an preparasion, enn dokiman ki inspire depi bann rekomandasion Labank Mondial. So lobzektif se etabli enn stratezi pou fer ot sezon touristik kontigne. Bann informasion ki finn resorti dan PNQ sa merkredi la, minis Richard Duval finn osi presize ki 500 000 touris finn vinn Moris depi zanvie ziska me sa lane la. Enn kontrandi Kavin Tapesar. Tourism ti o ker PNQ, lider lopozision, Joe Lesjongard, ti anvi kone komie touris finn vizit Moris de zanvie a me sa lane la. Whether in regard to the tourism sector, he will state the A, number of tourists, who visited Mauritius since January to May 2025, indicating the strategies envisaged to further promote Mauritius as a tourist destination. Minis Tourism Richard Duval finn dir ki enn demi milion touris inn vizit Moris diran sa peryod la e sa finn zener bann reset de lord de plis de 22 miliar de roupi. Que ce soit en termes d'arrivées touristiques ou de recettes, il est important de noter que nous sommes grandement en avance comparé à l'année dernière sous l'ancien régime. Joe Lesjongard ti anvi konn le kou du récent déplacement en Afrique du Sud du ministre du Tourisme e konpozision so delegasion. Dapre minis Richard Duval, le voyaz finn kout 259 800 roupi, li ti akonpagne de la responsab du marse sud-africain de la MTPA. Minis Richard Duval finn osi tenir a fer enn paralel avek so predeseser ki finn efektie, dapre li, 22 voyaz au coût de 7 millions de roupies diran so manda kom minis du Tourism. Enn nouvo blueprint pou sekter touristik an preparasion, enn dokiman ki pou inspir li de bann rekomandasion de la Banque mondiale avek enn stratezi pou fer perdir la haute saison touristique à Maurice, dapre Richard Duval. Nous allons aussi cibler davantage un tourisme de revenus élevés. Nous avons déjà eu aussi des discussions avec des compagnies aériennes sur l'extension de notre connectivité. Le gouvernement va aussi moderniser les infrastructures portuaires, ce qui permettra aux paquebots d'accoster Port-Louis. Pandan seans kestion siplemanter, lider lopozision finn anvi kone si lakonektivite avek Lasinn pou retabli. Minis Duval finn dir ki bann negosiasion finn antame avek bann konpagni aerienn etranzer a set efe. Repondan a depite Francisco François, minis Tourism inn par ayer deklare ki Rodrig pou promi kouma enn destinasion vert. Deor, apre 12 zour lager ant Liran ek Izrael, sese-lefe total ki finn anonse yer par prezidan amerikin Donald Trump ankor touzour an viger sa merkredi la. Toulede kan pe revandik laviktwar apre 12 zour afrontman. Ek dan kad eskalad militer dan Mwayen Orian, nou finn solisit lavi reprezantan permanan Moris dan Nasion Zini lor kouma rezoud sa tip konfli la. Milan Meetarbhan dir ki se Konsey Sekirite l'ONU ki bizin asir lape ek sekirite dan lemond. Pou bann evantiel konfli ki inplik nou rezion, bann organizasion kouma SADC zwe osi enn rol inportan. Anou ekout Milan Meetarbhan ki finn koz avek nou koleg Megan Ponapanaiken. Si la charte met en place le Conseil de sécurité comme vraiment the apex body pour le maintien de la paix et de la sécurité dans le monde, la charte permet aussi ki ena bann organizasion rezional ou sou-rezional pou intervenir dan bann konfli e pou asir le maintien de la paix et de la sécurité. E ena boukou ki panse ke, efektivman, sa bann organizasion rezional ou sou-rezional, souvan mie plase pou maintenir la paix et la sécurité, parski, d'une part, zot konn bann realite de la rezion, e dezieman, zot kapav ena plis de konfians de la par de bann parti konserne par le konfli, parski zot ena enn proximite, si ou le. E dan nou rezion osi, nou ena, par exanp, dan le kontinan afrikin, bann organizasion sou-rezional, kom SADC, ki kapav ena enn rol inportan pou zwe kan ena enn konfli, swa intern a enn pei manm ou enn konfli ant de pei manm de la rezion. Nou ansene avek sa linisiativ Lakaz Ala, bann paran ki zot zanfan droge finn zwenn azordi dan minisipalite Beau Bassin Rose Hill pou rakont zot kotidien. Zot finn sirtou koz lor bann lanwit ek lizour kot zot soufer an silans, kot ena violans fizik ek verbal, ek osi regar bann lezot. Enn reportaz Valérie Kali. Parmi sa wit pasaze ki finn interpele laeropor, ti ena enn zanfan 7 an. Dan so valiz, ti ena 24 pake kanabis. Sa zanfan la inn plase dan enn shelter avek so mama, ek so mama an eta darestasion. Le dosie finn anvwaye o biro di DPP pou gagn enn avi legal. E linformasion ki nou ena, se ki le per de lanfan, li finn vinn Moris e nou pou atann lavi legal di DPP e kot lanfan probableman li pou al retourn an Angleter an konpagni de so papa. Dapre lalwa Children's Act 2020, enn zanfan ki ena mwins ki 14 an pena responsabilite penal. Si enn zanfan, par exanp, li an ba az, par exanp, pran sa ka sa garsone la, definitivman, li pa pou res an detansion polisier. Dan bann ka kot ena bann zanfan mwins ki 14 an inplike, pena okenn pourswit penal. Me lakour kapav ordonn bann mezir proteksion ou bann lezot swivi. Dan ka bann miner ant 14 e 17 an, ena bann alternativ a prizon. Me si so detansion inevitab, li pou mintenir dan enn landrwa ki separe ek bann adilt. Ou finn bizin remark li, sete enn reportaz nou koleg Yassine Den Mahmoud lor wit pasaze ki ti intersepte dan airport avek 161 kilo kanabis, parmi ti ena enn zanfan 7 an. Zisteman, nou finn fer lepwin lor seki lalwa prevwar dan sa bann ka la. Dan lot parti laktialite, finn ena enn grav aksidan azordi tanto lor lotorout M1 Pailles an direksion Port-Louis. Aksidan la finn arive ant enn pwa lour, enn bis ek enn kamionet. Plis detay avek Lovina Sophie. Se ver midi 30 ki aksidan la finn arive. Dapre lapolis, enn bis ti pe kit so vwa apre ki linn arete lor enn bis stop. Veikil la inn rant an kolizion avek enn kamionet ki'nn provok enn karanbolaz avek enn pwa lour ki ti deryer li. Si bann pasaze bis la pa finn blese, enn operasion delika e konplex ki'nn dir boukou letan inn mobiliz bann ponpie ek lapolis pou sekourir sofer kamionet la ki ti kwinse ant bis ek kamion. Le sofer di kamionet ki ti kwinse, me la osi nou kapav remersie nou bann koleg depi Mauritius Fire and Rescue Service ki finn profesionelman, zot inn retir li epi li gagn so premie swin isi mem e zot finn amenn li lopital. Sirkilasion pertirbe apre aksidan la inn revinn a la normal ver 15h30. De ed-sofer finn ospitalize lopital Jeetoo Port-Louis pou bann blesir siperfisiel, alor ki sofer la ti bizin sibir enn scan pou determine si li finn resevwar blesir intern ou fraktir. Toutswit, bann nouvel letan, sitiasion zeneral, bann niaz asosie a enn feb lign d'instabilite depi lest pe afekte letan lokal. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou kouver azordi aswar avek bann lapli intermitan dan pei, pou ena pli boukou lapli lor bann oter. Dime gramatin osi, letan pou lapli lapli, letan pou ameliore dime tanto. Lamer pou move an deor brizan avek bann laoul 2 met 50 depi sidwes. Bann sorti an otmer dekonseye, bann laoul kapav atenn 3 met an otmer dime. Bann sorti dan bann lagon lwes ek lesid dekonseye apartir dime. Mare ot dime, 0h51 ek 14h34, mare bas, 19h31 ek dime, 7h51. Soley pou leve dime gramatin, 6h45. E vwala, pwin final a sa edision la. Madam, misie, mersi pou latansion. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor bann senn MBC.